Pinakanangauna sa voe rusang bulu kalima na miniti me lima na kaloko da sa daw tal tunga ngona ngauna ka so mo chuko weekenda o total Fiji na eka be na kaniko total Fiji non dei wasa ngona ni vena numi na sera na VTFM sur na beloni wuchi nga evida na tukutuku ni bibulingo sana tiku buchukani na non da vena numi na sera. Pina katurang kira marama sa tiku buchuko non da vena numi na sera eka beniko na bambulu sartu ni be Andi Tau. Mula pina ka marama tau sa masarchung ko mana NPDL kirto na Docs Department sa ko ni pina ka chukan ni be Andi Tau eka be pina kaniko. Mula pina ka talanga sa ilo si turang night may na henga ni Northern Airways may Nausori Airport sa ko bulu tu ni be ko o Ilia Satonga eka pina kaniko nindo mga tunang karabi ni tabi mana sana gore.
Domoro tau to toka na mata sere na paradise roots ka ko ni korere don domonga sabo rusang bulu meniti melli mana kalau bulu mana kabiri sila bel malo bula tau borong soro go Sydney Australia bulu mana ka Felix Kingston malo bula Mike apa bulu tel tungan bi Emma Loma bulu mana ka Emma Loma apa kan ni bina ka cukani nang karabita bingo na staff ni Wayne Rocker Resort boro losi sartungango bali rutuma iso bina bali bina sema chiko mana ka bina ko lewa rabu na dangi ariata latambua bulu bina katurang naita mike boro chiko ngo elau toka roko viong kalitan rom bulu bina karoba santin dia ngaron ro sema chiko mana lomani taxi na LT7630 murre chiko na ngauni sala na rananji na Queens Highway roko vio ngalitan rom bulu maleka bulu bina ka tamai meremei rombula vale lebu ngango ser ngango re mangana no michu mekina be kito no be tinanyo ama vasu mai langi meremei vasu mai langi ke pailato vasu mai langi junior ka pa mbinga be reketa sara na leweni korro ka pa mbinga be reketa sara na leweni korro e nai budini maneta sire pa mbimbi be nemani e sakoda mbula bena ka tusibini ngauningio onu ni bina tal tungan be seni militu samau bulu bina ka bina bole bina sama sar mai na corona matakula mai nanronga ena eka benai Tomorrow tau na Fiji Prison Service Dance Band au vuka taung bale ena liwalala
Pinakana velu tak manggosa ni Rocco Batuanga kerto na matasera na Fiji Prison Service Dance Band vuka tombale en liwalala. Savo itini katolo miniti mel lima na kaloko en VTFM. Pinakatumani ka ba kuri chikono mo nino mena seren dom bulo pinaka na sama searching kore may Brisbane. Bulo pinaka meli na dalebu baka nuni pinaka talo chukani bi Ron Nunia o Letia o Ethelyn K. Meli Jr. Baka nuni pinaka ni vonga vaya o sarchukani ka makara sese tu ane na pingara pingo sa ni buru-burong kore may Brisbane. Bulo pinaka Roko Viong Galida o bati kon rom bulo pinaka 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 sama chukamana lama ni taxi na LT7630 bulo pinaka talanga Sukaleto baka nuni pinaka chukani pinaka na sar-sar chukamana ka kuwa kay manus ya ambula na ita ngong na way malu farm ser katara pa mangana na mjugoni kena be Grace Rossi wata ke lay sambale pinaka ngong o seru bula pinaka lay senia natolea gay kere chukana ser katara pa ngori be embua vono lebu mangana na mjugama be kito na kapi pinaka ni ko kanuta kinindo mga tunang karabini tabi mana yasa ni buru-buru ta mga unisa ma jume ken dombolo binaka may na matukula sen melia tu sa ombolo binaka maramana iti bolo binaka binaka wala na sar chuk may na matukula na kapi binaka ni ko baka bimbi chuk na beno domingo be Andy Tau kerto ken sar na staff na NPDL and Docs Department na baka nuni binaka baka uti sar chuk ni may besinda na kapi ni ko paragras bolo binaka Elias Otonga kung nini pinakain doon mga chuk na takataka na kapi ni ko kusar niyo kere sar chuk mo na takataka medaka. Nrombulo binaka kem rau siti beni ngingilala nrombulo malaka wakano ni binaka chukani nangkarapitabi mana sa ni buru-burong gori. Nimbulo pinakatalangan na maramatina. Baka nini pinakatukan na bukuni baka butay baka kabi. Na lo manino mani ibal ni kuro kita sara. Baka nini pinakatukan ni. Beke manino sa suko chuka na job. Sa bondo chuka na minibus na taxi sa na bus sa na lori ta banga. Iko bondo tukin na kabi ni ko sangga chuko kibale. Au sa baka nini pinakani. Na nami ngolong-ngolila sa kibale.
Pinakanarusin tamu oni mona thingoma elingango. Namorto sabu-sabu Hidden Paradise sama ibu ni kena kau itu miniti melli mana kalau kau kuru cikgu nomor ina numia ser ane kami ni kumpul bina kata pelenggu city bening ngi lala sama sar cikgu mai Sydney mai Australia ane kami nak kumpul bina mati mata idiwa Jack and Jane Hair Salon ane nina street mengena numi cikgu ni keno ana ima sai o ili Bata kei pani pina wale na sara cuma na VTFM Facebook Live. Luce modiwai mbula naku anggo ngai na buka besi kere cuma na sara katarapa mengenai numi cuma ni kene na leo ni koro kete sara en na buka besi. Pakon ni bina katal tukan ene kai bina ni kuah ve maina o ripa o tambua erto vaka suluka ciko en na ngaungo. Pakon ni bina katal tukan ni ve tabalengu salote kau salada. Pakon ni bina katal tukan ni ene kai bina kono puno tapang sama tu kene ngoro mai Australia ene kai bina ko sabang ni bina katal tukan ni ve ko tabalengu ene kai bina ko. Ono pakon bulu tal tukan ni ve irna maramatina ene nonda ve vale ni koro kete sara. Bina vale bina pakon buto iba kai kabi. Sana dapat lagi na nonton venenu mena sere na VTFM surran belo ke Total Fiji Total Exilium New Formula. Ngana makatala na kabini mataka mana pe mama na ba. Sana dapat kena nonton venenu mena sere na VTFM surran belo ke Total Fiji. Kalau ngotot chiko, ponu ni benaka, tanang ay soto tala na kabini mataka.